yung ulo ha. Ulo. Yan. Yan, good. Taas yung ano, yung ano, sa head. Yan, konti na lang. Tulak mo yung ulo, tulak. Tulak mo yung ulo. Ikot ka. Head, tulak yung head, Mike. Yan, punch. Punch, hawak mo yung elbow niyan sa left, sa may ano niya. Tulak mo yung ulo. Tulak yung ulo. Tulak mo yung head, yan. Pasok yung tuhod. Yan, nice. Mount. Tapos yung dinneril natin ha. Kaliwa ka dapat mag-pass. Yan. Nice one. Pasok, yan. Tapos yung ginawa natin kahapon. Yan, okay. Pound. Up. Maintain din ha. Pound. Yan, Nice. good. Diretso, pound. Yan, kuha sa back. Yan, wag kang ano ha, sa baba lang yung huksin mo ha. Sa baba lang huksin. Yan, kuha mo na yan. Squeeze. Lagay mo sa Adam sa apple yung ano. Squeeze mo, Mike. Yan, squeeze. Ay. There you go. 연장을 해야 그러는 건데 벌써 Ay, ka. 그만하게 해야 되나? 어제 이거 마지막 Tayo yung strike niya. 피니시 하면은 되지 뭐. Tayo yung strike niya. Yan, pasok. Forward. Oh, gigilitin siya ulit ha. 아, 씨, 졌어. Taas yung head. Yung ginawa natin kanina. Taas yung head, Mike. Taas yung head, Mike. Mike, taas yung head. Taas yung head, Mike. 아니 형! Taas yung ulo. Yan. Nice one. Hop. Yan ha. Yan, go. Taas mo yung guard mo. Taas mo yung guard. O yan. Pound. Sumuko na yun. Hilo na eh. Sino? Nahilo na eh. Sino? Yung kalaban, no? Naturok yung uling eh. At tumama. Tumama eh. Ikot, Mike. Taas. Baon mo yung kamay mo. Baon mo. Yan. Kunin mo na. Ano, ilaliman mo. 만학교! Punch, Mike. Punch. Sa gilid. Sa gilid. Ano? Medyo ano mo, drop mo yung legs mo. Papasok. Huwag ka tumaas. Sa baba lang. Huwag ka umakyat. Nahilo eh. Tumurok Punch, yung punch, uling. Mike. Oh, huwag sa bato ka. Yan, Nice, side. nice. 졌어요. 졌어. Yo, ano? 얘가 KO를 안 시키면 우리 못 이겨. KO 안 하면 답이 없어. 시키겠죠. Eh, nakata mo yung ano niya. Magja-jab straight yan. Isuntok yan. Yan. Yung ulo mo. Yan. Ano lang. Relax lang dyan ha. Pasok mo yung ano mo. 지금 시작. Alis ka sa half guard. Yan. Nice one. Oh, maintain position lang. Huwag magmamadali. Yan. Tapos pag ano ka na. Op. Okay, good. 수고야라 수고. Pag tumayo ay hindi rin natin. Pag tumayo. Tatayo yan. Yan. Op. Lagay mo sa left.
Ikot, go! Reverse. Ay, yakap mo lang ha. High mount ka, high mount. High guard, high guard. Yan. High guard. Yan. Masintayin mo siyang tumayo. High guard. Pagpitan mo pababa. Oh, huwag mo luluwagan. High guard, high guard. Kunin mo yung momentum niya. Pagka bumelo ha. Pag bumelo siya, kunin mo yung momentum. Kunin mo yung ilalim ha. Oh. Panalo na. Go. Forward. Oh, mag-kiss lang. Op, yan. Throw mo, throw. Yan. Nice Mount, one. mount. Nice, good. In the blue